Tsho vha tshi tshifhinga, na zwino tshi tshe tshifhinga, ndi tshifhinga tsha thabelo. Tsho vha tshi tshifhinga, na zwino tshi tshe tshifhinga, ndi tshifhinga tsha thabelo. Shadrach, Meshach na Abednego vho kunda nga thabelo. Shadrach, Meshach na Abednego vho kunda nga thabelo. Tsho vha tshi tshifhinga, na zwino tshi tshe tshifhinga, ndi tshifhinga tsha thabelo. Tsho vha tshi tshifhinga, na zwino tshi tshe tshifhinga, ndi tshifhinga tsha thabelo. Na ene Daniel dindini ḽa dzindau o kunda nga thabelo. Na ene Daniel dindini ḽa dzindau o kunda nga thabelo. Tsho vha tshi tshifhinga, na zwino tshi tshe tshifhinga, ndi tshifhinga tsha thabelo. Tsho vha tshi tshifhinga, na zwino tshi tshe tshifhinga, ndi tshifhinga tsha thabelo. Na Khosi Jesu ngei Getsemane o kunda nga thabelo. Na Khosi Jesu ngei Getsemane o kunda nga thabelo. Tsho Nga dzina ḽa Khotsi na ḽa Murwa na ḽa Muya. Baba, ri khou livhuwa thembele ine na khou ri itela yone kha ḓuvha ḽa ṋamusi. Hu si na na tshithu na tshithihi tsha tshivhuya tshe ra ni itela Jesu. Ri sa ni pfi, ri sa ni thetshelesi, sa iti zwine na funa Khotsi, mara na ri itela tshimangadzo. Ndo zwi vhona u bva tsha matshelo u bva kha Sunday school kha tshumelo dzoṱhe ndo tou zwi fara tsha vhukwama Khotsi. A ri khou livhuwa uri Jesu wanga. Na ri itela ndeme kha ḓuvha iḽa ṋamusi Baba. Na ri na ri takusela mahosi ashu a ḓa vhukati ha mawe. Hai khona vha tikeli Baba. Ri ḓi dzula ri nawe Baba ri tshi vha vhona Khotsi anga. Ri musi ri tshi ri vhidza Baba vha ri range phanḓa ri vheiwe hayani ha lini na lini Jesu wanga. A ri khou livhuwa mani Baba wanga. Zwifho zwo ndi hone hafha Jesu wanga. Nga vhaimbi vha tshi imba Baba nga si zwi kone mavhudzi zwi khou itwa nga inwi Jesu wanga. Ho mushumo Baba ḓi shumeleni ni muṋe ri ḓo ri ṱalela. A ri khou livhuwa mani Baba wanga. Tshihuluhulu Baba tshine ra khou tshi ṋea ndi ṱhangula zwivhi Jesu. Na vhukhethwa na ndovhedzo maanḓa a Muya Mukhethwa. Ngori ndi yone thendelo vhuya ngei hani na lini na lini Baba. Ri fariseni Baba. Vhasidzana vha vha phakheleni nga muthihi nga muthihi khotsi. Songo ṱuwa na muthu na muthihi a na thaidzo ine a khou i lila fha Jesu. Ipfi ḽaṋu ḽi tshi bva vha vha rukolola kha vha fhole Jesu. Vha sa koni u tshimbila kha vha tshimbile nga dzina ḽau. Baba ri a zwi ḓivha ni hone afha Baba. Ri khou zwi pfa Baba zwo ri khou shuma nga tsha vhukuma khotsi. Khotsi anga u hone muṱhannga we na munanga ḓuvha ḽa musi vha ḓivhadza ḓuvha Baba. Ntakuseni. A ḓe phanḓa Baba ambe tshiṅwe na tshiṅwe tshine a funa tshi tshi ḓivha Jesu. Baba ndo livhuwa takuwani nani ni fare nga tshanḓa tshaṋu. Amen. Amen. Haleluya. Haleluya. Ri livhuwa Mudzimu we a ri tonda nga khorali kha ḓuvha ḽa ṋamusi. Vhaeni vhoṱhe vho ḓiṋeaho tshifhinga tsha uri vha ḓe vha vhe na riṋe ḓuvhani ḽa ṋamusi nga ngomu ha ino thembele vha khou livhuwiwa nga maanḓa nga maanḓa na nga maanḓa. Tshidzulo tshe vha dzula khatsho Vhege i ḓaho arali vha ḓi wanala vha siho vha siho khatsho, i ḓo vhudzisa uri uḽa muthu o ḓo vha dzula kha nṋe u gai. Nda amba uri hai, vhone na tshidulo tshavho kha vha ambedzane uri ha nṋe ndi ḓo vha ndi tshi khou ndi ḓo ḓi dzula ndi tshi ḓa hanefha. Haleluya! Ndi khou livhuwa nga maanḓa vhaeni vha vhoṱhe vhe vhane vha khou thoma u tou swika fhano. Na vhane vha khou bva kha zwivhidzo zwo fhambananaho na vhane vha khou bva kha dzi branch dzo fhambananaho Mudzimu kha vha tonde hu na nḓivhadzo ine nda ḓo i amba ndi nga ngei. Haleluya. Eh, ri na nḓivhadzo ine ra fanela u swikisa kha tshivhidzo. Samusi ri lwendoni ri khou tshimbila nga u tou rali. Eh, hu a vha na vhaṅwe vhane vha ḓi vhidziwa nga Mudzimu a ri tshifhinga tshawe tsho swika. Zwino ri na mukalaha washu Mukalaha Vho Makhwanya vho vhidziwa nga Mudzimu, vho vhidziwa nga Muṋe wavho, vha dzula ngei Khubvi. Ho tou sala fhedzi uri ri ḓivhe zwa uri nzudzanyo dza uri vha fhelekedze Mutshete dzi tshimbilisa hani nahone lini na uri gai. Ri ḓo ḓivhadzana nga tshifhinga tsho fanelaho. Vha eneo mafhungo ane vha ṱoḓa tshivhidzo tshi zwi ḓivhe ngauri muṅwe washu o awela. Haleluya. Eh, ri na cottage meeting ine ya fana na ye ra vha ri nayo mulovha ye ra vha ri nayo hangei tsani shokolwe zwino ine ya khou ḓa vhege i ḓaho i khou vha mapate kha ḽa thengwe nayo cottage meeting nga vhege ine ine khou ḓa ri ḓo i thoma. Nga dzi 23 nga madekwana, nga 22 nga madekwana nga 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 Ḽavhuṱanu. Mugivhela woṱhe wa 23 ra vha ri haningei. Ha vhathu kha ri ye. Kha ri ye ri ye phanḓa ha Mudzimu ri ḓiphine na vhaṅwe. Ri dovha hafhu ra vha na iṅwe nḓivhadzo yo no khou tevhela. Hangei Shovholwe hangei kha cottage meeting hu na muṅwe muthu we a ḓo vha o o ya kha muṅwe muḓi wa nga wa nga tsini. U nga ri ho vha hu nḓuni ṱhukhu a swika a sia tshelede hone. Arali e hone fhano u ḓo ḓa a kwamana na na vhafunzi Vho Ṋembilwi. A vha vhudza zwa uri nahone o sia vhugai. Ri nayo tshelede ya hone, ndi tshelede ine ya vhonala nyana. A tou ḓa a tou i amba vhoi, hai, u ḓo thusiwa ngayo, a i wana murahu. Haleluya. Ri na thabelo nga Ḽavhuraru ine ya farelwa henefha. Heyo thabelo heyo a si u ḓifha, ndi ndi ḓa u vhona. Hai ndi ḓifha zwiṅwe. Hango wa vhuya wa tou ḓa ḓuvha ḽithihi u nga si tsha funa u i ṱahela. I thoma nga 9 o'clock nga matsheloni ya fhela nga 4 o'clock nga masiari. Ndi zwithu zwine zwa itea nga masiari ḓuvha ḽotsha hune vhathu vha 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 khou tsunda phanḓa ha Mudzimu vha tshi vhambedzana na Mudzimu wavho o vha sikaho. U amba tshiṅwe na tshiṅwe tshine vha pfa vha khou funa na Mudzimu wavho. Mudzimu a u thetshelesa a u fhedza na phindulo wa ḓi ṱuwa nadzo. Haleluya. Dzigurupu dzi tevhelaho dzi khou vha nga dzi 7 dza September. Henefhano nga dzi 7 dza September ri a vhuya henefhano ra ḓa ra ḓa ra vha na Big Sunday yashu nga ngomu ha ino nnḓu. Hu na sevisi dzine dza khou wanala dzi tshi khou tamba kha page ya Facebook na YouTube. Vha tshi ṱoḓa u dzi wana vha setsha kha Venḓa AFM Gospel. Nga zwo pfala na? Service hedzinoni dzine dza khou tshimbila dza dza khou hoṱhe hu nga vha dzi cottage meeting hu nga vha fhano dzi khou ṱuwa dza ya kha page ya Facebook na ya YouTube. Vha tshi ṱoḓa u dzi wana ndi kha Venḓa AFMA Gospel, Venḓa AFMA Gospel. Vha ḓo thusalea ngadzo. Zwino hu khou tevhela tshifhinga tsha dzinḓivhadzo dza mushumo wa Mudzimu. Nḓivhadzo ine ra vha nayo misi yoṱhe ra sa fanela u i ṱahedza ndi ya uri kha ri rabelise vhuraphanḓa ha Evangeli. Ri rabelise mulanda wa Mudzimu muingameli washu Vho Sinyathi vhane vha vha the chairman and the president and the overseer of the Apostle Faith Mission of Africa. Ri dovha hafhu ri rabelise vhafunzi vhoṱhe vha Board of Trustees vhane vha khou tikana nae. Ri na Board of Trustees ine ya vha haningei Zimbabwe, ra vha na Board of Trustees ine ya vha Mozambique, ra vha na Board of Trustees Botswana na Malawi. Ri dovha hafhu ra vha na Board of Trustees fhano South Africa. Fhano South Africa ri na mashudu fhano Venḓa. Ri na vhafunzi vhavhili vhane vha vha miraḓo ya Board of Trustees. Vhaṅwe ndi mukalaha washu vhane vha vha mufunzi wa shango ḽoṱhe ḽa fhano Limpopo u swika zwino. Vhafunzi vhashu vhafunzi Vho Mpfuni. Havha vhafunzi vhashu ri zwine ra vha zwone ngavho. Na vhafunzi vhane vha vha tshanḓa tsha vhafunzi Vho Mpfuni vhane vha vha vhafunzi vha govha ḽino ḽa fhano ha Tshivhasa. Ndi vhafunzi vhashu vhane vha vha vhafunzi vho kutama. Havha vhathu kha ri vha rabelise na miṱa yavho ngauri vha khou ḓinetisa vho ṱutshela zwoṱhe vha tshi itela uri vha shumele lushaka. Rabelise vhafunzi vhoṱhe vhane vha vha nḓuni ya Mudzimu. Rabelise vhatshumaeli vha evangeli, vhafunzi vha Bivhili, ma Sunday school teachers, ri rabelise na vhadikoni na vhaimbeleli. Na riṋe ri rabelisane nga tshashu. Mudzimu u ḓo ri tonda a shudufhadza. Nga tshino tshifhinga. Ndivho dza mushumo wa Mudzimu zwi ḓovha zwo guma henefha. Tsho salaho ndi tsha u vha humbudza zwa uri musi mutshumaeli o ima hafha, vhone vha mu sedza maṱoni, ndi hone hune ha bva maanḓa. Ngauri vha tshi vho sedza ngeno hu namba ha vha hu tshi khou bva maanḓa a tshi khou ḓa kha vhone, vha khou vha na exchange. Vhone vha khou sedza, maanḓa a khou bva a khou ḓa kha vhone. Vha thetshelesa vho ḓiimisela. Vha tshi fhedza vha songo tenda u ṱuwa vha songo ṅwalisa zwe Mudzimu a vha itela vha tshi khou rabela. Vha zwi ḓivhadze uri vhurangaphanḓa ha tshivhidzo vhu vha rabelise uri Saṱhane a sa vhuye a vha dzhiela tshe vha tshi wana. Ndo livhuwa ndivho dza mushumo wa Mudzimu dzi ḓo vha dzo guma henefha. Arali na dziṅwe ra ḓo dzi wana nga tshifhinga tsho fanelaho. Amen. Mashaka anga tshifhinga Yesu. Muṋe wanga. Gidi kunda kha iwe, oh Yesu, Yesu mfarise, ndikutevhele tshoṱhe. Tshena fulufhela ye, ono vha ṱhama yanga, ene u ḓifheletzhe, lwendoni lwoṱhe lwanga. Ah, Yesu, Yesu Muṋe wanga. Gidi kunda kha iwe, oh Yesu, Yesu mfarise, ndikutevhele tshoṱhe. Tshena, tshena fulufhela ye, ono vha ṱhama yanga, ene u ḓifheletzhe, Ntanganedze, Ntanganedze, u ntanganedze, u ntanganedze, ntanganedze, u ntanganedze. O itwa panda, Bayuda, lushaka lwahawe. Olandula, Bayuda, lushaka lwahawe. Basati bamutevera, bachimulilela. Ene ambo Jesu, Namusi u tshi nyadziwa ndi ḓo ḓi u tevhela. Arali u nga nṱutshela ndi ḓo sala ndi ndoṱhe, nda si ḓivhe hune nda ya. Ndi funa u tevhela, ndi ḓo u tevhela Jesu wa malofha malofha. Namusi u tshi nyadziwa ndi ḓo ḓi u tevhela. Ngauri ndi maanḓa a Mudzimu a u tshidza vhano tenda, vha vhofhololwe zwivhini. Ndi maanḓa o dzumbamaho. Ndi maanḓa o dzumbamaho. Josefa o a shumisa a kunda vhona maṱuko, a itwa khosi ya Egipta nga maanḓa o dzumbamaho. Khosi nga maanḓa o dzumbamaho. Khosi nga maanḓa o dzumbamaho. Shadrach, Meshach, Abednego vho posiwa muliloni. Daniel dindini ḽa dzindau a dzo ngo mu ita tshithu. A dzo ngo mu ita tshithu. A dzo ngo mu ita tshithu. Saulo a tshi Damaseko u yo vhulaya vhakhethwa. Ipfi ḽa ri kha Saulo, u khou ntambudzelani? Saulo, u khou ntambudzelani? Saulo, u khou ntambudzelani? Johani tshita nga dzimeni a si tshe na vhona maṱo, a sumbedza muḓi mukhethwa wo ambadza sa musera. U tshi bva ngei makoleni wo ambadza sa musera. U tshi bva ngei makoleni wo ambadza sa musera. Amen. Thank you. Bible chapter 13 verse 8. Amen. Amen. Bible chapter 18 verse 8. Amen. Bible 13 verse 8. Amen. Bible 13 verse 8. Amen. Yesu Kristo udiba ene. Ashanduki muloba na namusi na nina. Amen. Amen. Rodisa are hon. We ava e hon. U hon. U kha ḓi ḓo vha hone. O vha tshidza, u kha ḓi vha tshidza, u kha ḓi ḓo vha tshidza. Amen. Matthew chapter 1 verse 21. Amen. Amen. Kulikwa matshelo ya matsheloni, matshelo ya pina matsheloni. Amen. Matthew 1 verse 21. Amen. U ḓo beba murwa ane vha ḓo mira dzina ḽa Yesu, ngauri ndi ene ane a ḓo tshidza vhathu vhawe zwivhili zwavho. Mishumo ya Vhaapostola 13. 13 verse 30. 13 verse 38. Amen. Yes. Mishumo ya Vhaapostola 13 verse 38. Amen. Ḓivhaniha inwi vha hashu uri ni khou vhudzwa ḽa u hangwelwa zwivhi nga ene na u pfumelwa zwoṱhe zwe na kunda u luga khazwo nga mulayo wa Mushe. Amen. Hallelujah. Ri khou livhuwa nga Yesu a re hone. We a vha e hone. A re hone zwino. A no ḓo dzula e hone. Yes. Amen. Ri khou livhuwa u mu wana nga kukuwanele kwa u hangwelwa zwivhi. Uri o bebelwa zwezwo. Ndi mutshidzi wa shango ḽoṱhe. O ḓo tshidza vhanna na vhafumakadzi. Kha Mateo chapter 1. Matthew 1 verse 21. U ḓo beba murwa ane vha ḓo mira dzina ḽa Yesu, ngauri ndi ene ane a ḓo tshidza vhathu vhawe zwivhili zwavho. Amen. Haleluya. Ri khou livhuwa u pfa mafhungo a u tshidzwa mimuya yashu. Yes. Ri tshi livhuwa mukalaha Vho Sengwayo vhe vha i bvisela khagala Yes. uri a huna u ya ḽiṱaḓulu muthu a songo bebwa nga muthu. Yes. Tshi nga tshikhukhulisi mara wa zwi wana u ḓo zwi pfesesa iwe muṋe. Yes. Ee, ndi khou tshila shangoni mara ndi na Mudzimu. Yes. Nga u bebwa hafhu nga huswa. Hu khou vhudziwa muṱhannga Josefa a tshi khou ya ngonela mufumakadzi wawe. Ri vho Josefa u songo ita mulingo wo raloho. Hoyu mufumakadzi o ḓihwala. Ndi nga Muya Mukhethwa izwo. A zwi khou bva kha muṅwe munna hai. Ndi Muya Mukhethwa wo zwi itaho. Uri iwe u songo dzhenelela. U bebwe mutshidzi wa shango ḽoṱhe. Ngauri ndi ene o no ḓo tshidza vhathu vhawe zwivhili zwavho. Amen. Ndi ene musiki wavho. A tshi vha sika a tshi vha funa. Mara vha swika vhukati vha tshinya. Mudzimu a vha thudzela kule. Yes. Amen. Hu nyaga zwipfumelelo hafha. A ḓa ene muṋe wa shango. A ri nṋe ndi ḓo vha pfumelela kha khotsi. U tou fa uri vha bebwe nga huswa futhi. Zwino hoyu mufumakadzi u ḓo beba murwa. Yes. Ane a ḓo tshidza vhathu vhawe zwivhili zwavho. Vhathu vha lushaka lwashu mafhungo kheo. Roṱhe arali sa ḓo bebwa nga huswa ri na mulandu kha Mudzimu. Vha lifhe a ri koloda vhathu kha vho vha dzhene kha mushumo wo ṱoḓana naye uri vha pfe vha ṅwana wa Mudzimu wo bebwa muṱani wawe. Mudzimu ha adopti muthu. Ri a ri renga nnyi a ḓa pfi ṅwana wa mukete mara a si wa fhano. Mara kha Jesu a zwi ngo fanela. Khou nyaga uri muthu a bebwe nga mbeu yawe. Mbeu yawe i dzhene mbiluni. U bebwa ṅwana no fana na Jesu. Amen. Uyu pfi Mukristu. Zwino iwe Josefa u songo ṱutshela mufumakadzi. Dzhia makoti wau dzule nae. A bebe heḽi tanzheni. U ḽi ri u rine dzina ḽa Jesu. Ngauri ndi ene mutshidzi. O no ḓo tshidza vhathu vhawe. A huna muthu wa Saṱhane. Hai, a huna muthu wa Saṱhane. Ho tou makhulukuku washu ndi ene wa funa Saṱhane. Adamu ra mu bebelwa kha Saṱhane. Zwino mara Mudzimu a ri ndi ḓo tou nanga zwino. Ane a mpfuna ipfi ḽanga ḽi tshi ambiwa a mpfuna ndi ḓo bebwa khae. Amen. Ndi ḓo bebwa khae. Nda bebwa khae o tshila ene na nṋe ndi nga ngomu. Ndi ḓo vha mufunḓedzi wawe ndi siho nga nnḓa ndi nga ngomu. Ndi ḓo vha mulweli wawe ndi nga ngomu. Ndi ḓo vha mutshidzi wawe ndi nga ngomu. Hafha mbiluni yawe. Ndi ngazwo tshi pfi John chapter 3. John chapter 3 ndi kha Nikodemo. Ndi kha mafhungo a Nikodemo. Verse 8 I'm sure. John 3 verse 8. Muya u vhudzula hune wa funa. U nga hawo hone u a hu pfa. Yes. Hone u sa ḓivhi hune wa bva hone na Nga thoma hafha kha 3. Kha thoma 3. Verse 3. Yesu a fhindula a ri, Yes. Ngoho ndi a u vhudza, muthu a sa ita u dovha u bebwa muvhuso wa Mudzimu ha koni u vhona. Ndi yone phindulo. Ndi yone phindulo vhathu vhashu. Ndi tshi khou vhona ro rali ri sa dzula miṱani yashu. Yes. Ndi tshi khou gidima shango ḽoṱhe. Khou gidimedza na mimuya ya khotsi ashu. Amen. Ya Mudzimu washu. Uri tshithu tshe vha bumphana natsho vha tshi wane nga nḓila yone. Amen. Yes. A huna muthu a si mutendi. Amen. Muṅwe na muṅwe uri ndi mutendi. Uri ndi mukristu. Mara mukristu u sa a sa koni u tshila. U ḓo tshila hani a songo bebwa nga muswa? Amen. A si na mbeu ya houḽa Kristo. Amen. Ndi ngazwo o vhudzwa mufunzi muhulwane. O khou vhudzwa upfi iwe Nikodemo arali muthu a sa tou dovha a bebwa muvhuso wa Mudzimu ha koni u vhona. Zwino ri khou vhudzana nga tshashu vhathu vha Mudzimu. Kha ri pfe ri na mulandu uri hoyu mulandu wo no lifha tshifhambanoni ro sala uri ndi yo ṱanganedza dzipfanelo. Vha khou zwi pfa zwino? Mulandu wo lifha houḽa we Adamu a u ita tshifhambanoni. Zwino ho sala uri nṋe mudzulapo wa shango ndi ye ndi ṱanganedze pfanelo dzanga nga u tenda u gwadama na humbela pfanelo. U gwedzha nga huswa ndi u ḓivhuyedza kha Mudzimu, wa bula vhutshinyi hau hoṱhe, wa mu vhudza na zwine wa nga si zwi vhudze muthu. Wa vhudza Mudzimu zwi takadza nḓilani, a u vhudzi mufunzi kana ri a u pfa dzimetasi dza vhathu. Vha tshi ḓa kha riṋe kha vha ḓivha humbele thabelo ri vha rabelise, mara zwine vha zwine zwa vha zwi hone kha vha dzule nazwo, vha zwi vhudze mukona zwoṱhe. Vha ye kha vha ri Jesu wanga ndo ḓa, ndo vha pfi nda u vhudza hetshi u ḓo khathutshela, nda u vhudza hetshi u ḓo beba nga huswa, nda u vhudza hetshi u ḓo nkhangwela zwivhi zwanga, nda u vhudza hetshi u ḓo mpha vhuṱanzi. Vha khou zwi vhona? A hu khou nyagwa vhuṱanzi ha vhathu. Ri nga ri imisani zwanḓa noṱhe afho. Nothi a no sa koni u imisa zwanḓa. Nothi ni a kona u imisa zwanḓa. Ngauri no tshidzwa. Mara tshi tshi ngaho yo tshila vhutshilo. Mudzimu u ṱanganedziwa mbiluni. Amen. Mafhungo a Tshikristo a mbiluni. Zwa Mudzimu zwi bva mbiluni dza vhathu. Vha sa tou hangwelwa zwivhi, u nga ri khangwelo ya zwivhi. Heḽo ḓuvha ḽi dzhene ḽone ḽe Jesu a fela ḽone, ḽone ḽe Mudzimu a ḽi ita uri hoyu Jesu a vhe wa mulovha, wa ṋahasi, u ya nga hu sa fheli. O vha tshidza vho Nikodemo, u khou ḓi vha tshidza na zwino, o ḽi ḓo vha tshidza nga tshifhinga tshi ḓaho. Zwo ri Jesu Kristo a bebwe mbiluni. Ipfi ḽa Mudzimu ndi mbeu. Amen. Ipfi ḽa Mudzimu ndi mbeu ine ri khou tou tshumela zwo tou gobela mbeu. I khou gobela mbeu i ḓo rumuwa. Ya rumuwa zwo fhelela i khou ḽa mitshelo. Vha ḽi pfa nga nḓila yone naho vha tshi khou tou ya tshivhini ṋamusi, mara vha ḽi pfa nga nḓila yone mara gai. Ngori uri ri ye Mudzimuni, Mudzimuni a huna zwivhi. A huna zwivhi. Mudzimu ndi mukhethwa. Hafha shangoni ri tshi khou tshumaela, ri khou nanguludza lushaka lu mu pfaho, lu mu ṱoḓaho. Mbeu, u gobela mbeu dzimbiluni, zwi gobela mbeu dzimbiluni, zwi gobela mbeu dzimbiluni ya ipfi. Heḽi ipfi wa ḽi pfa, he, u ḓo ḽa tshini u mulamu. U ḓo vha tshi tshi gungula zwino hezwi zwine nda khou ita ndi khou tea u wela hele, hezwi zwine nda khou ita ndi khou ya lufuni, hezwi zwine nda khou ita ndi khou u fhambana na Mudzimu tshose. Amen. Heḽi ipfi ḽi tshi ḓa kha vhore kha vha ḽi ṱanganedze ṅwana nyana ngauri si nga ḽi ya vhavha uri vha bvisisa kha zwiṅwe zwine vha zwi takalela mara ndi na vhutshilo vhu sa fheli. Hezwi ndi zwa mahandana zwa miḓifho ndi zwa mahandana zwa pesolo zwi a fhela vhathu vha Mudzimu. Migivhela yoṱhe vhathu vha khou vhulungwa hafha. Hu khou ḓa vhanna vha vhuḓi hafha, vhasadzi vha vhuḓi hafha, vho ralunako vha khou ḓa nga hafha murahu vha khou gogola mavuni vha si na Jesu. Ri ya u yafhi? Ngori heyi ndi ṋama ye muthu a vha o ambara, ri khou i gobela mavuni. Muthu wa muya nga ngomu o yafhi? Ene muthu ane a khou vha kha ndi ḓo bva tshifanyiso vha bva ra dzhia tshitungu ra tshi vhea ra dzhia munna ra muvhea nda fara ngoma nda tsha nda tshaya tshitungu itshi nda tshaya tshitungu itshi a tshi na mphindulo ende a tshi na tsukunyei mara hoyo a re afha khou tshilaho nda mu tshaya vha ḓo vha tshi mawa ngori muthu hoyo a re nga ngomu hoyo muthu wa nga nṋe nda ri khou vhona ndi ovrolo e muthu ya ambara a ipfi vhuṱungu ovrolo zwino muthu ane ḓo tambudzwa ndi hoyo ane vha khou mu tamba ngaye ṅwana u songo na mafhungo a mbebo nga zwa vha tamba ngaye ṅwana muyanga please kha vha vha na ngano zwo ri nga fa ndi ḓo ya gai arali madekwana nda ṱangana na khombo ndi ḓo ya gai kha vha ṱoḓe khangwelo ya zwino vha kha ḓi vha vha fresh hoyu mudzimu ane ra khou mu amba uri a ri kuvhangani a si vhe hone ndi funa ni pfesesa hafha kha heyi nḓu ya ivangeli heyi. A ri iti khuvhangano ri roṱhe. Ra ra vha ra kuvhangana ra mu vhidza Jesu ra amba mbuwa dzinwe mbuwa dzinwe zwi khou mu kunga u ḓa hone. A tshi ḓa phanḓa ha vhathu vha vha ḓo tshumela. Nṋe a thi tsha amba hu amba ene. U khou ṱola dzimbilu dza vha sala nadzo uri hoyu a thi bebwa nga usongo. Hoyu ha u fhano u hayani. Hoyu a na ndavha nazwo. O tou tevhela mubebi. Hoyu o tou rali u khou vhona zwoṱhe zwi re hu khou ita mini. Mara arali vhone vha nga ri ndi khou amba vha serious. Zwa tou fana na musi tshipfi matshelo vhone vha kha thavho. Matshelo ka hafha. Vha nga si lale afha. Vha Mudzimu wanga ndi khou tou humbela. Khathutshele murena wanga. Khathutshele muṋe wanga kha sumbe. Songo nkhakha mukulu. Nga matshelo tshi tsha kha ndo wana ndi tshi kona u kha mulilo. Zwo ralo nga kha lufuno lwa mianga. Lu ḓo vha tshuma. Tshifhinga tsho lugisa tshe Mudzimu a vha tou khetshi. Vha tshi kha ḓi kona u funa vha tshi vho ambara zwirokho vha ambara zwikete vha kona u ambara na dzibulausi vha gama na mavhudzi vha ṱamba khofheni. Tsho tshi kha tshe Mudzimu a vha hafha vho tou hadzimiwa uri vha ḓo lugise pfumedzana before vha tshi ṱuwa. Hezwi vha vhanna vha before vha thoma u na zwienda vha ṱamba vha ḓola. Tsho tshi kha tshe vha ambedzana na Mudzimu before ḓuvha ḽi tshi fhela. Yakovhela ḓuvha vho mianga. Yakovhela ḓuvha vho khotsi anga. Tshikhathi tshi a fhela. Kha vha bvume na mulandu. Uri zwi so vhanga ndi songo bebwa nga u swala. Vha fa ndi ḓo ya kale. Vha vha beba nga u swa. Vha vha beba nga u swa. Vha ḓo vha beba nga u swa. Hezwi zwa thabelo a zwi iliwi. Nga u hayani. Wa vhudzisa zwo Mudzimu anga ndi tshi fa ndi ḓo ya kale. Ḓuvha ḽine vha bvisa nḓuni yanga heyi. Ndi ḓo fa ndi ḓo ndo ya kale. Ḓuvha ḽine vha bvisa nḓuni nga tsha ngede. Vha tshi u soga vhana vha vha tshi bvisa. Thetshelesa ṅwana. Ndi ḓa muḓini wanga ndi nga dzheni kamarani yanga anga dzhena kamarani nda ita thabelo. Zwino nda ita thabelo fela nnḓa. Vhana vha mu pfisei. Vha u bvisa kamarani vha khou sumbedza uri hafha nḓuni a lu tsha a lu tsha u ṱoḓa ngo uri lukhe. Vhana vha vha farisana nga nnḓa mara wo ngo lugisa. Khou lugela vhathu vho bviswa nḓuni yau kha Mudzimu ngei a wo ngo lugisa. Nga vha ḓo fa ndi u fa kavhili luthihi. Hai vhana hai mashaka. Tsho pfumedzana na Mudzimu. Ro kuvhangana ro no rali. Ndo nga ḓuvha ḽa vhuḓi. Uri sa soka nga mukhumbule. Mukhumbule. Sifa ndi khou tou dzudzanya mafhungo. Sifa ndi khou tou dzudzanya. Ndi pfe ndi si na mulandu. Vha khou boriwa na sentence hafhaḽa mara vha rembulula zwo ralo vha tshi hanefhaḽa ḓo vha tshi nga ndi ḓo vha vhulaya vha ḓa vho vhulaya na u boriwa na sentence mara hafha muthu wa Mudzimu tshigwevho tsho tshoṱhe tsho ndi life sentence yau mara Mudzimu a ruma tshilidzi o bulikeli nga Jesu wa Nazareth uya uye khaye ṱuṱuwedzele khaye na u mavhadzi zwa maanḓa. Athi vangofana torali athi vangofana torali vangofana tshithu tshitea vha u bebya nga u shandukiswa mini ya muthu tshi shandukiswa ee vha tshi vhona vhukhethwa ha bviswa mbilu ya tombo ya dzheswa mbilu ya ṋama uri Davida uri mini ntsikele ntsikele mbilu yo ṱamaho. Vhathu vha Mudzimu ri tea u tshila na riṋe roṱhe. So wana muthu ane a ponyoka. Yo wanga u ṱoḓi muthu a tshi ponyoka. Vho swika fhano phanḓa phanḓa tshifhaṱo tsha Mudzimu. Kha vha vhe na mushumo na vha ita. Vha ri Mudzimu anga ndi a zwi ḓivha. Zwino nga ḽiṅwe vhathu vha ḓo nḓuni yanga. Ndi ḓo bva ndi tshi vho pfi khitungu. Yo wanga u ḓo vha wo yafhi? Tshoṱhe tshi kha ḓi vha hone ṅwana. Muṱhannga u tshe tshifhambanoni. Ole tshifhambanoni zwo fhela. Malofha o shulwa zwo fhela. Amen. Nḓila yo vulwa. Ye Isaya ya shumaedza. Uri hu ḓo vha na gondo. Hu ḓo vha na gondo. hezwi. Zwi a bvelela ṅwana